Semigwe kubaira abana baba sechisukuru chobubundi eriba enyorere obasemia okwana somo sangerekano yomo ime location ya Kiangoso nikobono musine Chief Margaret Ogamba oyoro mu chief location yo ya Kiangoso abasabire habaibori kubatiga abana babo bayechorere chikosi ao korengana nobomanyi no gwancha kwabo erinde bakoremeremo eribanchete chisukuru chobubundi na chiro cyo nikobono chiaboriro kwenekia unanko irachire abana bari banyare ko bagukora amasomo abo ya secondary bunenjire mu igo chikubakonya para poco entraría samagimap abana bakora matema form 4 yani mnatoleka tu spiritu wate capacity the same. Kuna wengine walipata D, kuna wengine walipata C, wengine wakapata C minus, wengine wakapata A. Tuko na polytechnics, national polytechnics, tuko na Nyamira, tuko na Kisii, tuko na hata polytechnics. Unabona kurwa range pinikeru kuranchiro mwana eskuru akore course lakini to machorere course na waomba mwikaransenera omuboli ability yayenga yakore teki so akare tutikita abanaka etuko ba encourage bataka ukole bintebi umwana bara odebinege nyonsi yakanda kwegera omanye kumboli ngane richaroli lakini mata ko very perfect enda Nyamira pale nilienda Kisii pale so montako ingero 500 umotoyo mwigako ngende ako ingero na 500 ako ingera bantu 10 simbesa mzuri so tago chorro mwane course tuko mwana chole with his or ability Mancho murigaria na rayo asense mega entangani yamayakuru en soko ensa eyamo toskare korena turase kagetere getambe toka enrako gasemi